Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин вутне ытти салтаксемпе танах республикӑри ҫыравҫӑсем те кӗнӗ. Пӑшалпа та, калемпе те ҫапӑҫнӑ теҫҫӗ вӗсем пирки. 60 ытла писатель фронтра пулнӑ, ҫав вӑхӑтрах вӗсем сӑвӑ-калав ҫырас тивӗҫне те пӑрахман. Вӗсен пурнӑҫӗпе тата пултарулӑхӗпе тӗплӗнрех паллаштарас тесе Чӑваш радиопа республикӑри ача-пӑчапа ҫамрӑксен библиотеки пӗрлехи проект пуҫарнӑ. Вӑрҫӑ кӗрленӗ хыҫҫӑн та Александр Алка ҫак темӑпа сахал мар ҫырать. Вӗсен шутӗнче июнӗн 22-мӗшӗ сӑвӑ питӗ чӗрене пырса тивет. Раҫҫейри Астӑвӑмпа мухтав ҫулталӑкне тата Ҫӗнтерӳ 75 ҫул тултарнине халалласа йӗркеленӗ проекта Ҫӗнтерӳ ҫыравҫисем ят панӑ. Ярӑмӑн пӗрремӗш кӑларӑмӗ Чӑваш радио эфирӗнче нарӑс уйӑхӗнче тухнӑ. Вырӑсла ӑна асӑннӑ библиотекӑри уйрӑм ертӳҫи Галина Кузьмина, Чӑвашла ҫак вулавӑшрах ӗҫлекен Эвелина Малеева йӗркелесе пыраҫҫӗ. Вӑрҫӑра пулнӑ чӑваш ҫыравҫисемпе поэчӗсен кун-ҫулӗпе пӗрлех эфирта вӗсен хайлавӗсене вулаҫҫӗ. Ҫавна май эпир радио итлекенсене ҫав кӗнекесене вулама интереслентерсе ярас тӗллев лартатпӑр хамӑр умра. Сӑмахран, сыпӑкне вуласа кӑтартрӑмӑр пулсассӑн, паллах, вӗсем ҫав кӗнекене алла илсе вулама шут тытӗҫ тесе шутлатпӑр. Ачасемпе ҫамрӑксене, сӑмахран, эпӗ Леонид Агаков пурнӑҫӗпе пултарулӑхне паллашма сӗнесшӗн. Мӗншӗн тесессӗн, чӑнах та, Леонид Агаков ачасем валли питӗ нумай ҫырнӑ. Унӑн питӗ нумай чӑвашла произведенисем пур. Унсӑр пуҫне унӑн произведенийӗсене ытти ҫыравҫӑсемпе танлаштарсассӑн, ман шутпа, чи нумай куҫарнӑ вырӑсла. Ҫавӑнпа та вӗсене алла тытса вулама сӗнес килет ман. Ҫулӗпе, ҫырас мелӗпе уйрӑлса тӑнӑ калем ӑстисене ҫӗршыва юратни, унӑн ырӑ пуласлӑхне ӗненсе пурӑнни пӗрлештернӗ. Максим Данилов-Чалтун, Владимир Бараев, Петӗр Хусанкай, Ухсай Яковӗ, Уйӑп Мишши тата ытти ҫӗнтерӳ ҫыравҫи мӗнпур йывӑрлӑха парӑнтарса, суранӗсем ыратнине тӳссе фронтри юлташӗсен паттӑрлӑхӗ пирки очерксем ҫырнӑ. Библиотека ӗҫченӗсем хӑйсем пирӗн патне тухрӗҫ. Чӑваш радиона хисеплетпӗр, юрататпӑр. Ун итлекенӗсене пирӗн те ҫак Аслӑ Ҫӗнтерӳ 75 ҫул ҫитнине халалласа кӑларӑм тӑвас килет тесе. Вырӑсла та, чӑвашла та чӗлхепе вӗсем хатӗрлеҫҫӗ. Кашни эрнере вӑл вырсарни кун 13 сехет те 11 минутра тухса пырать. Кӑларӑм ҫулталӑк тӑршшӗпех пулать. Чӑваш радио тата библиотека ӗҫченӗсем итлекенсене 60 ытла ҫыравҫӑ-фронтовик пурнӑҫӗпе ӗҫӗ-хӗлӗ ҫинчен каласа кӑтартӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Владимир Синдеев.